Mũũngamĩi wa mũvĩa wa kũkitana na mbanga sya mwaki na mbanga sya mĩtũkĩ kaũntĩnĩ ya Makueni, Urbanus Kyalo, nĩwaĩkĩĩthya kana andũ elĩ evo, mũndũũme wa myaka 30 na mũndũ mũka wa myaka 19, ala me ngalĩnĩ ĩla ĩkuiwe ũsĩnĩ wa Mũatĩnĩ lelũnĩ wa kuma Sultan Hamud kũthi Kasikeu kaũntĩnĩ ya Makueni nĩmoovow'a me thayũ ĩtina wa ĩseso ya kwovow'a. Urbanus aineena na andĩki ma maũvoo aelesya kana makwatie ũtũmani mũendonĩ wa saa 10 kũikya kũkonĩa mbanga ĩĩ, na vala matetheanĩsye na ene nthĩ ĩtina wa kũvika kĩsionĩ kĩla mbanga ĩno yĩthĩiwe, nĩmatonyie kũmaumya aa elĩ me thayũ. Joseph Kĩtheka nũkũtũelesya. Andũ elĩ evo, mũndũũme wa myaka 30 na mũndũ mũka wa myaka 19, ala me ngalĩnĩ ĩla ĩkuiwe ũsĩnĩ wa Mũatĩnĩ lelũnĩ wa kuma Sultan Hamud kũthi Kasikeu kaũntĩnĩ ya Makueni, nĩmaokoiwe me thayũ. Mnamo saa 10 asubuhi tulipokea ujumbe kwa Emergency Operations Center kwamba kulikuwa na gari yenye ilikuwa imezama mtoni, imebebwa na mto, huu mto wa Mwatine mnaouona hapa, na kwa haraka tulitoka kutoka mji wa Wote tukafika mahali hapa, tukaweza kushirikiana pamoja na wananchi wa hapa kwa kutumia ujuzi wenye tuko nao na kwa kutumia vifaa ambavyo tuko nazo kama kamba na the life jackets, tumeweza kuokoa mwanadada mmoja na dereva aliyekuwa mwanaume wa umri wa miaka 30, mwanamke alikuwa umri wa miaka 19, wakiwa uhai na wamepelekwa hospitalini hapa Sultani Sub County Hospital. Ũu nĩ kũatĩana na mũũngamĩi wa mũvĩa wa kũkitana na mbanga sya mwaki na mbanga sya mĩtũkĩ kaũntĩnĩ ya Makueni, Urbanus Kyalo, ĩtina wa ĩseso ya kũokoa aa elĩ. Kavindanĩ kau, Kyalo ĩngĩ nĩwaeleisye kana mũvĩa ũũ kwa mũthenya wa kana matetheanĩsye na ene nthĩ no maendee na kũmantha mĩĩ ya andũ angĩ elĩ ala manakuiwe nĩ kĩw'ũ ũsĩnĩ wa Kavuti wodinĩ ya Mũkaa. Kwa wakati huu wa mvua, sisi tumejiandaa kama idara ya kuzima moto na kuokoa wananchi, kuokoa manyumba na kuokoa properties Makueni County. Tumeweka rescue team ambayo iko na ujuzi wa kutosha wa kupambana na majanga haya ya kama mafuriko, nyumba kuanguka na watu kusafirishwa na maji ama kuzibwa na maji, drowning. Kwa saa hii tuko na active rescue, search and recovery. Ilitokea mto unaitwa Kavutini, iko karibu na hapa Kasikeu, na wananchi pamoja na sisi waokoaji na idara ya mazimamoto na kuokoa majanga, tumekuwa hapo kwa muda sasa wa siku ya nne tukijaribu kutafuta. Walikuwa wanaume wawili walikuwa wanavuka mto, huo mto unaitwa Kavutini. So tumeweza kufanya search and hatujaweza kwa saa hii kupata hao wanaume wawili wenye walipotea. Mũũngamĩi wa mũvĩa ũũ wa mbanga sya mĩtũkĩ nĩwaendeea na kũkũlya ene nthĩ kwĩsianĩa na mbanga sya kĩw'ũ kavindanĩ kaa isio mbingĩ sya kaũnti ya Makueni siendee na kũkwata mbua mbingĩ. Wakazi wa Makueni tunawahimiza kwanza wasivuke mito ambayo imefurika, wasiende kuogelea kwa madibwi, wasishike nyaya ambazo ni za stima ambazo zimeanguka, na kama mahali uko kuna dalili za kubebwa na maji ama kunapitia maji, unahimizwa uende kwa njia zenye ziko juu, ukae hapo. Kama county tume establish na tume identify zile tunaziita evacuation centers, mahali tumetenga kwa all the prone zones, kama ni floods, kama ni landslides, wananchi waweze kukaa pale kwa muda wote wenye kutakuwa na hali ya tashwishi. Joseph Kĩtheka ngĩlivotea vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV.